Аграфик инақәыршәаны, Аԥсны араионқәа рҿы ауааԥсыра уахыки-ҽнаки ҩынтә ҩба-ҩба сааҭ фымца лашарада иаанхалоит. Ас еиԥш иҟоу аамҭа-аамҭалатәи арцәарақәа ралагалара хымԥадатәихеит афымцамч ахархәара иахьазҳауеи Џьуаратәи аӡеизакырҭаҿы аӡы аҩаӡара ахьылаҟәызи ирыхҟьаны. Џьуартәи астанциа аҟны уажәы аӡы ааира даара имаҷуп, хыԥхьаӡара иаҳауа маҷуп, инаҳхуа иаҳауп, убри иахҟьаны иара аҩаӡара иҭаӡаны иҟоу аҩаӡара амаҷхара иаҿуп, 420 метр аҟын. Нас иацы аӡы иааиуа ахыԥхьаӡара ацымлакәа, нас инаҳхуа иаҳа ирацәахеит, аӡы иаҳа имаҷхеит, убри иахҟьаны амч, нас афымца ҳазхара ҳаҭара азыҳәан амч азхаӡом. Иааидкыланы 4 сааҭк афымцамч дырцәалоит, егьа аамҭа атәы ҳҳәозар, Егрытәи афымца еихшарҭа аҟынтәи иҳауеи Урыстәылантәи иаауеи еицырхырааны ҳтәылауаа афымца лашарала еиқәдыршәалоит. Урыстәылантәи афымца аиура азыҳәан азҵаарақәа ӡбоуп. Ҳазҭало амза иҭагӡаны 60 миллион киловатт ҳауран ҳыҟоуп Урыстәылантәи, ҳанаҩс декабр мза 120 миллион киловатт ҳауроуп, аха хыԥхьаӡарала еилаҵаны, ҳхы иаҳархәо афымцеи, нас иҳауеи еилаҵаны еизхаӡом, убри иахҟьаны, нас иахьынӡалшо ирмаҷны, мышк азыҳәан 4 сааҭк арцәарақәа алагалахоит. Алашара арцәара ҩнаҭацыԥхьаӡа ирызцәырнагоит рхатә уадаҩрақәа, аха урҭ ашьаҿақәа ҳтәыла афымцамч аҭагылазаашьа ҳасаб азуноуп ишрыдыркылаз. Ҳаицхрааны афымца ҳаиҷаҳәаны, нас абри баша хархәара змам даблра афымца убри аҟәырхларц срыҳәоит, анаҩсгьы арцәарақәа, нас, ахьҳадаҳкыло иара, иаҳмырцәар зынӡа афымца ҟамлар, убри ус ҳақәшәартә, нас, идыруа усуп, убри иахҟьаны ауп арцәарақәа зҳадаҳкыло, ари аус баша иаҳҭахханы ҳшазымнеиуа ҳаилыркаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Нас абас ҳаидгыланы, ҳаизхәыцны, еиқәҳархартә убри алшара ҳзааргарц срыҳәоит сыжәлар. Амшын Еиқәа афымцамч аспециалистцәа ражәақәа рыла, аҭахра аныҟало аамҭазы аграфик аиҭакрақәа алагалахоит, аха уи атәы ауааԥсыра ирылаҳәахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ахрам Џьба, Аԥсуа телехәаԥшра.